for di e periodo 5 di december te 20 di april. Pero aparentemente aña aki 2020 nos tin un bahada drastico pa cu nos fluho di turismo. Ta existi varios factor, entre otro, casonan cu awor a aumenta, pero danki Dios atrobe Aruba a traha cabalmente pa baha e casonan. Dos, complicacion pa ora cu hende haci testings, nan no ta ricibi resultado back den periodo di 48 ora. Tres, e factor caminda aerolineanan mes a cancela nan vuelonan dor cu lamentablemente hopi di nan trahadonan a contagia cu malesa. Y cuater, cu na mi opinion personal ta un prioritario, ta e conseho negativo cu a wordo postula di parti di departamento di CDC contra pais, of coreccion, contra isla Aruba. Djis pa aclara, e CDC, afkorting, ta stand for Central Disease Control and Prevention. But as for me, it stands for Central Damaging Comments Publications. Paso, apart cu e CDC a postula Aruba riba e Red Code List, nan letterlijk a conseha turista americano pa no viaha pa Aruba, paso Aruba su casonan a bay di un modo desproporcional. Nos tur sa, realisticamente, tur caminda rond mundo, casonan a spike up. Nos tur sa cu tur lugar tin su casonan bou, manera nos ta bisa, control, nan ta haciendo tur esfuerso pa mitiga e malesa. Anto, nos mester tene na cuenta, locual hopi no ta comprende, apesar cu mayoria di e porcentahe cu e hendenan a dicidi di no bin Aruba ta dor di motibo di testing, etc., etc., toch comentarionan negativo y aviso negativo di parti CDC ta haci mas impacto grandi compara cu tur otro puntonan cu mi a menciona anteriormente. Les, paso si mi mester corda y haci analisis, por ehempel, aña pasa augustus, ora e casonan a subi y atrobe Aruba a haci su best pa baha e casonan. Aruba, compara cu otro lugarnan cu tambe tin casonan spike up, nan tambe a haci nan best pa baha nan casonan, pero e diferencia ta cu Aruba a haci su uiterst best pa baha su caso e tempo ya na augustus cu un 70%. E otro lugarnan, destinacion mas grandi, a baha nan caso cu apenas 40%. Kico a procede? CDC a revoca nan for di e Red Code List den un transcurso di 2 siman. Contrario, pa loke ta regarda Aruba, CDC a revoca nos for di e lista despues di 5 siman. Kico nos tin actualmente? E casonan a bolbe subi, Aruba atrobe a haci su best pa baha e casonan, danki Dios. E porcentahe na cual Aruba a baha su caso actualmente, ta haci mi puntra, con bin nos ta riba e Red Code? Aruba a baha su casonan mas cu 75%. Si mi no ta hera, m'a comprende cu nos casonan ta 732. Mi no sa con cierto ta, pero m'a comprende cu ainda nos ta riba e Red Code Alert. Dus e pregunta cu mi kier haci departamento di ATA, uno, kico ta e criteria pa un isla of un pais wordo postula riba e Red Code Alert, ta uno. Con nan ta haci e midimento aki, anto con nan ta update nan Red Code List? Paso si hera nos baha nos casonan cu poder di Dios e dianan venidero, e pregunta cardinal ta: acaso CDC ainda lo tin nos riba e Red Code List? Hopi no ta comprende. E Red Code List aki ta un di e causanan prioritario con bin nos fluho di turismo a baha di drastico aki. Danki Dios tin algun par di lugarnan ta lorando bon. Great, bendicion di Dios pa nan.